Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫул ҫӳрев йӗркисене улшӑнусем кӗреҫҫӗ. Вӗсем электроsamокатпа, гироскутерпа ҫӳреме юратакансене пырса тивеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ҫул-йӗр паллисене тата парковкӑсене те тимлӗх уйӑрмалла. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Электросамокатсем, гироскутерсем тата ҫавнашкал ярӑнмалли техника хальтен харпӑр мобильлӗ хатӗр шутланать. Вӗсемпе пӗр сехетре 25 ҫухрӑмран ытларах хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юрамасть. Тротуарсемпе, ҫуран ҫӳремелли ҫулсемпе, велоҫулсемпе, велосипедпа ҫуран ҫӳремелли вырӑнсенче усӑ курма юрать. Ҫул хӗррипе пымалла. Ун пек вырӑн пулмасан автомобиль ҫулӗн сылтӑм енӗпе. Ҫула ҫуран тухакана харпӑр мобильлӗ хатӗрпе усӑ кураканӑн ҫул памалла. Электросамокатпа, гироскутерпа тата ытти техникӑпа усӑ куракансен ҫул ҫӳревӗн ятарлӑ паллисене пӑхӑнмалла. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗ вӗсене вырнаҫтарассишӗн яваплӑ. Ахаль самокатсем, роликлӑ конькисем харпӑр мобильлӗ хатӗрсен шутне кӗмеҫҫӗ. Вӗсемпе ҫула тухнӑ ҫынсем ахаль ҫул ҫӳревҫӗсем шутланаҫҫӗ.